Dychmygwch brifysgol sy'n cynnig amgylchedd dysgu syfrdanol drws nesaf un o lyfrgelloedd mawr y byd. Sefydliad addysg sy'n seiliedig ar ymchwil ac yn cynnig un o'r pecynnau gorau o wobrau, bwrsariaethau ac ysgoloriaethau ym Mhrydain. Y cwbl o fewn i biosffer penodedig gan UNESCO, Dychmygwch Aberystwyth. Aberystwyth a sefydlwyd ym 1872 yw prifysgol gyntaf Cymru. Mae'r brifysgol ar lannau bai Ceredigion yn gymuned fyrlymus gosmopolitaidd o dros 1,010 o fyfyrwyr yn cynrychioli dros 90 o genhedloedd o 4 ban byd. Mae hefyd yn lle diogel. Cydnabyddir mai Aberystwyth yw'r lle diogelaf yng Nghymru i astudio ynddo, ac mae ymhlith y diogelaf ym Mhrydain. Yn Aberystwyth, rydyn ni'n ambalchuon fawr yn rhagoriaeth ein dysgu a'n hymchwil. Fel un o'r 100% uchaf o blith o prifysgolion ymchwil ddwys, mae'r addysgu nid yn unig yn seiliedig ar ein hymchwil, ond mae'r myfyrwyr eu hunain yn cael y cyfle yn aml i fod yn rhan o'r gwaith. Mae'r myfyrwyr yn dysgu'r sgiliau a'r wybodaeth ddiweddaraf gan staff academaidd sy'n gweithio ar y ffiniau arloesol yn ei meysydd. Rydyn ni'n buddsoddi mwy nag erioed mewn adnoddau newydd, dros 100 miliwn o bunnau. Mae prosiect sylweddol gwerth 8.1 miliwn o bunnau i uwchraddio'r adnoddau dysgu ac addysgu wedi darparu'r dechnoleg amlgyfrwng ddiweddaraf mewn ystafelloedd seminar a darlithfeydd. Mae'n anodd curo adnoddau chwaraeon y brifysgol. Mae am y rhywbeth i bawb gan gynnwys cae chwarae 3G a llif oleadau, pwll nofio, sawna, campfa sy'n cynnwys pwysau rhydd, sbinio, wal ddringo, dros 100 erw o feisydd chwarae gwyrdd, a llawer mwy. Mae'r ganolfan gelfyddydau sydd ar y campws yn un o'r mwyaf ym Mhrydain, ac mae ynddi cinema, caffis, bar, siop a studio dawns. Nid addysg o'r radd flaenaf yw'r unig beth y mae Aberystwyth yn ei gynnig, ond hefyd ffordd o fyw sy'n ddigiro. Gallwch fwynhau byw mewn amgylchedd hardd ger y môr, ond eto mewn tref sy'n canolbwynt prysur, ffyniannus, cosmopolitaidd i fywyd myfyrwyr. I gael rhagor o wybodaeth am astudio ym Prifysgol Aberystwyth, ewch i www.aber.ac.uk.